Bądźmy razem, myślmy o sobie dobrze, szukajmy tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Razem zawsze jesteśmy silniejsi, mówi w świątecznych życzeniach marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Święta Bożego Narodzenia to taki wyjątkowy czas w roku, kiedy bieg spraw zwalnia, a nasze myśli kierują się w stronę tego, co naprawdę ważne. Chcemy być razem, obok tych, którzy są nam bliscy, są dla nas najważniejsi. Potrzebujemy wspólnoty, wsparcia, otuchy i radości. Szczególnie teraz, w tym niełatwym dla nas czasie. Polska wciąż zmaga się ze skutkami pandemii, która doświadczyła wielu z nas także w ten najbardziej tragiczny sposób. Dodatkowo przyniosła ze sobą także ogromne wyzwania ekonomiczne. Walczymy z determinacją, by ochronić miejsca pracy i zmniejszyć skutki inflacji, obniżyć ceny paliw i energii. Z takimi samymi problemami zmagają się też inne państwa. Jednak w naszym kraju dodatkowo nałożyła się na nie agresja białoruskiego reżimu. Pierwszy raz od bardzo długiego czasu musimy bronić naszej wschodniej granicy i granicy Unii Europejskiej. Tylko dzięki wytrwałości i poświęceniu polskich funkcjonariuszy oraz żołnierzy, a także solidarnej postawie milionów Polaków, białoruski dyktator został zmuszony do zrobienia kroku w tył. Niestety, nadal jest zagrożeniem i wciąż wymaga od nas skutecznej obrony i determinacji w działaniu. Przez te doświadczenia w tym roku w wielu polskich domach święta nie będą takie same jak zawsze. Gdy my będziemy siadać do wigilijnego stołu, na wschodniej granicy będą czuwać nasi strażnicy graniczni, policjanci i żołnierze. Pomocy chorym udzielać będą lekarze, ratownicy, pielęgniarki i personel medyczny. Dlatego to do nich i ich rodzin w pierwszej kolejności kieruję życzenia i ciepłe słowa. Niech te święta, mimo Państwa ogromnego trudu i poświęcenia, będą czasem ufności w lepsze jutro. Szanowni Państwo, narodzenie Pana Jezusa niesie światło wiary, nadziei i miłości. Święta Bożego Narodzenia wypełnia blask dobra i radości. Cieszmy się nim. Bądźmy razem. Myślmy o sobie dobrze. Szukajmy tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Razem zawsze jesteśmy silniejsi. Wszystkim Polakom życzę zdrowia, spokoju, radości i wszelkiej pomyślności. Spokojnych i rodzinnych świąt.